warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada petang ini. Walaupun topik tidak menurut urutan, tapi mungkin karena kelas petang ini terakhir ke? Ada satu lagi Selasa ke? Sebelum puasa. Okey. Ustaz melihat ada baiknya kalau kita bahas satu topik yang berkaitan dengan puasa dan Lailatul Qadar. Itu sebabnya Ustaz ambil dari salah satu tulisan Ustaz di Facebook beberapa tahun yang lalu di bawah tajuk Lailatul Qadar. Boleh kita bahas bab itu? Sebelum kita terjemah dan tafsirkan serta ambil pengajaran daripadanya, marilah kita baca dulu surat Al-Qadar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim. Fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Terjemahan ayat. Sesungguhnya kami telah menurunkannya Al-Quran pada malam kemuliaan. Dan tahukah kamu apakah malam kemuliaan itu? Malam kemuliaan itu lebih baik dari 1000 bulan. Pada malam itu turun malaikat-malaikat dan Jibril dengan izin Tuhannya untuk mengatur segala urusan. Malam itu penuh kesejahteraan sampai terbit fajar. Dalam nota ini Ustaz ambil 5 pengajaran dari ayat ini. 5 pengajaran yang dapat dalam ayat ini. Yang pertama, berdasarkan ayat 1 di atas bahwa Al-Quran diturunkan pada malam Lailatul Qadar. Sesungguhnya kami turunkan ia, apa maksudnya dia, Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Malam tersebut sangat mulia. Maksudnya malam Lailatul Qadar itu sangat mulia. Oh, Masya Allah. Tidak berangkat. Maksudnya. Okey, silakan. Terima kasih banyak. Selamat jalan ya. Salah seorang jemaah kita yang terpaksa pindah ke Langkawi
dia sangat sedih meninggalkan majlis ilmu yang mungkin susah nak dapat dilengkawi. Kita doakan, karena suaminya pindah ke sana, minta nasihat Ustaz. Ustaz kata kena ikut suami. Nampaknya dia setuju. Sebab Ustaz kata ikut suami di antara tanda-tanda orang yang bertakwa. Dan Allah janji, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Siapa takwa pada Allah, Allah akan beri dia solution. Apa bentuk solution itu? Nanti Allah tahulah, atur di sana. Kita doakan mudah-mudahan perpindahan mereka selamat. Amin ya Rabbal. Jadi Lailatul Qadar adalah malam yang sangat mulia, sehingga malam itu dipanggil dalam istilah ulama tafsir, tolong ikuti, Sayyidatul Layali. Sayyidah itu maknanya penghulu, layali malam-malam. Jadi penghulu semua malam dalam setahun dipanggil dengan Sayyidatul Layali, penghulu semua malam. Ayat ini ditafsirkan oleh Allah, ditafsirkan oleh ayat 3 surat Ad-Dukhan. Tolong ikuti. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami menurunkannya Al-Quran pada malam yang diberkati. Dulu Ustaz ada sebut, orang yang beriman senantiasa minta agar apa saja yang Allah beri kepadanya agar diberkati. Macam doa dalam kunut, wa barik lana fima atait, berkatilah ya Allah apa saja yang Engkau berikan pada kami. Bukan banyaknya. Engkau beri kami isteri, berkati isteri kami agar jadi isteri yang salehah. Engkau beri kami suami, berkati suami kami agar suami yang saleh. Engkau beri kami anak, cucu, cicit, zuriat. Betul tak yang mustahak diberkati? Masih ingat ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, al-barakah, berkat itu diambil dari perkataan al-birkah. Tolong ikuti, al-barakah, al-birkah. Apa makna al-birkah? Kolam. Kolam. Bila ditanya apa kaitannya Ustaz keberkatan dengan kolam? Jawabnya, karena ciri-ciri yang ada pada kolam ada pada al-barakah. Nah, ditanya lagi, apa dia ciri-ciri khas yang ada pada kolam? Kalau tak ada ciri-ciri itu, tak dinamakan kolam. Pertama, banyak airnya, kasura ma'uhu. Yang kedua, sabata ma'uhu, tetap airnya. Ibu-ibu sebelum datang ke sini, masuk bilik air, setengah kita bilik air ada kolah, betul tak? Air tertampung juga, tapi taklah banyak. Dia tidak dipanggil kolam, tapi kolah H belakangnya. Atau bila hujan lebat macam mana, lalu ada air tergenang, namanya lopak. Kalau namanya kolam, mesti airnya banyak. Kadang-kadang dipanggil tasik, kadang-kadang dipanggil danau. Dan ciri-ciri kedua, airnya tetap. Kalau airnya banyak lalu mengalir, namanya sungai. Oleh sebab itu, bila hidup seseorang diberkati Allah, mesti ada unsur banyak dan tetap.
Maknanya orang yang apabila hidupnya diberkati Allah, dia layak mendapat pahala ganjaran yang banyak dari sisi Allah, tidak sedikit. Yang kedua, ganjaran yang Allah beri padanya tetap tidak dikurangi. Jadi al-barakah diambil dari perkataan al-birkah. Al-birkah maknanya ciri-ciri khas yang ada pada kolam ada berapa? Dua. Pertama, airnya banyak. Yang kedua, airnya tetap. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hanya saja yang Ustaz ingin tambah, dalam ilmu akidah yang kita belajar, keberkatan semuanya milik Allah. Oleh sebab itu, bila kita ingin minta berkat, kena minta pada siapa? Allah. Jangan minta pada kubur-kubur keramat. Jangan minta pada kubur-kubur wali. Jangan minta pada mana-mana orang alim. Sebab berkat semuanya milik. Nah, dari mana kita tahu? Apa dalilnya? Ustaz pernah sebut di sini, sesungguhnya kebenaran itu diketahui melalui dalil. Apa dalil, Ustaz? Bahwa keberkatan itu milik Allah. Awal tahiyat kita, tolong ikuti. At-tahiyatul mubarakatu, as-salawatut tayyibatu lillah. Segala segala penghormatan at-tahiyat, segala keberkatan al-mubarakat, segala kesejahteraan as-salawat, segala kebaikan at-tayyibat lillah. Apa makna lillah? Di situ bukan karena. Di situ milik Allah. Li itu milik. Hadhihi nazarah li. Kacamata ini, li itu mine. Hadhihi nazarah laka. La maknanya untuk atau bagi atau milik. Ka milikmu, li milikku, lillah milik Allah. Asalnya li Allah. Cuma orang Arab dia berat menyebut li Allah, lalu diringankan menjadi lillah. Lillah asalnya li Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekali lagi, berdasarkan at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah, keberkatan milik siapa? Milik Allah. Itu dalilnya. Oleh sebab itu, bila kita ingin mendapat keberkatan, kita mesti minta pada siapa? Allah Azza wa Jalla. Hanya saja sebagai tambahan, walaupun keberkatan semuanya milik Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala boleh turunkan keberkatan ke permukaan bumi, di bumi mana yang dia kehendaki, pada malam apa, pada hari apa, pada manusia mana, pada kitab apa, Allah boleh turunkan. Hanya saja penurunan atau karena penurunan keberkatan dari sisi Allah ke permukaan bumi sesuatu yang maknawi. Maknawi maknanya sesuatu yang tidak dapat dilihat, abstrak. Termasuk tak kalau perkara itu perkara ghaib? Ia adalah pembahasan ilmu akidah. Betul tak? Dan rujukan ilmu akidah apa dia? Akal ke atau Quran dan Sunnah? Quran dan Sunnah. Oleh sebab itu, jika kita betul-betul menginginkan keberkatan, kita kena cari keberkatan. Dan jangan sembarang cari, karena keberkatan itu diturunkan Allah sesuatu yang tidak nampak. Nah, sebagai bukti
Malam Lailatul Qadar sebagai malam yang diberkati. Ini dia ayatnya. Tolong ikuti. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Sesungguhnya kami menurunkannya Al-Quran di malam Lailatul Qadar. Dari mana kita tahu Lailatul Qadar itu malam yang diberkati? Allah sendiri yang explain pada ayat 3 Ad-Dukhan. Tolong ulang sekali lagi. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami menurunkannya Al-Quran di malam yang penuh berkat. Penuh berkat. Malam yang penuh berkat itu merujuk kepada malam apa? Lailatul Qadar. Betul tak? Ini yang namanya Quran, tafsir Quran. Allah yang sebut malam Lailatul Qadar itu malam yang penuh berkat. Nah, tadi kita ada sebut, bila disebut berkat saja mesti ada dua ciri-cirinya, yaitu banyak dan tetap. Oleh sebab itu Allah jelaskan apa itu Lailatul Qadar, malam yang diberkati. Tolong ulangi. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar adalah lebih baik dari 1000 bulan. Maknanya bila kita beramal bertepatan malam itu, malam Lailatul Qadar, kita diberi oleh Allah ganjaran pahala better. Khairun maknanya lebih baik, bukan sama dengan. Kalau 1000 bulan saja, jangankan lebih dari 1000 bulan, 1000 bulan saja dibagi 12 untuk mendapatkan tahun, 83 tahun 4 bulan. Ada tak unsur banyak di situ? Yes. Banyak ganjaran yang bakal kita dapat bila kita cari Lailatul Qadar. Okey, kita jelaskan lagi. Lailatul Qadar penuh berkat, bermakna pada malam itu ganjaran akan dilipat gandakan oleh Allah setiap amal saleh yang dilakukan oleh seseorang. Berdasarkan ayat 3 di atas, Lailatul Qadar lebih baik dari 1000 bulan atau hampir 84 tahun. Sungguh istimewa ganjaran siapa yang memperolehi malam tersebut. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang akan mendapat Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Itulah sebabnya pertanyaan tentang malam tersebut menggunakan istilah wa ma adraka, yang artinya dan tahukah kamu. Apa makna wa ma adraka? Menurut disiplin ilmu tafsir, segala pertanyaan dalam bentuk tersebut, yakni wa ma adraka, mesti membawa makna hebat dan istimewa. Contoh lain, tolong ikuti. Wa ma adraka mal qari'ah. Dan tahukah kamu apakah hari kiamat itu? Wa ma adraka ma yaumuddin. Dan tahukah kamu apakah hari pembalasan itu? Sama ada Al-Qari'ah maknanya kiamat, sama ada hari pembalasan, padang mahsyar. Betul tak membawa makna hebat? Bayangkan. Tolong ikuti. Ketika Allah bertanya atau setelah Allah bertanya wa ma adraka mal qari'ah, apa kata Allah? Explain hari itu. Yauma yakunun nasu kal farashil mabsus wa takunul jibalu
Kal-ihnil manfush. Hari kiamat ialah pada suatu hari di mana manusia bertebaran bagaikan kelekatu, dan pada hari itu gunung ganang bertaburan bagaikan kapas yang diterbangkan angin. Menunjukkan kegoncangan hari itu dahsyat. Gunung yang biasanya dilanda puting beliung ke, ribut ke, betul tak? Tetap saja kalaulah sampai dia macam bulu ayam yang diterbangkan angin, maknanya kegoncangan itu luar biasa. Itu sebabnya dia ditanya dengan wama adraka. Nah, apa pula yang Allah jelaskan pada surat Al-Infitar, iaitu Yaumuddin. Tolong ikuti. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzil lillah. Apakah hari pembalasan itu? Hari pembalasan ialah suatu hari di mana satu diri tidak boleh bantu diri yang lain sedikit pun, dan segala urusan di hari itu hanya terletak di tangan Allah. Suami tak boleh bantu isteri, demikian sebaliknya. Parent tak boleh bantu anak-anak, demikian sebaliknya. Nafsun li nafsin, yang oleh orang Melayu dikatakan nafsi-nafsi. Ya. Individu-individu tak boleh saling tolong-menolong. Maknanya, setuju tak kalau Ustaz katakan hari itu cukup menggerunkan? Ini rahasianya. Bila sesuatu ditanya dengan wama adraka, mesti sesuatu itu hebat, dahsyat dan istimewa. Mungkin ada di antara ibu-ibu dan bapa-bapa yang ingin catat wama adraka mal qari'ah, surat Al-Qari'ah. Semua kita tahu. Wama adraka ma yaumuddin, surat Al-Infitar. Infitar. Okey. Dan hadirin dan hadirat sekalian, setelah kita tahu kehebatan tentang Lailatul Qadar, nah apa dia makna Lailatul Qadar? Semua kita tahu Laila atau Lailatu maknanya malam. Al-Qadar pula ada 3 makna. Pertama, Al-Qadar dengan makna kemuliaan, yang kedua dengan makna sempit, dan yang ketiga dengan makna takdir. Jadi Al-Qadar ada berapa makna? 3. Pertama, yang kedua, yang ketiga. Okey, sekarang kita berpindah pula apa makna Lailatul Qadar, malam kemuliaan. Sungguh tepat jika malam tersebut dikatakan sebagai malam kemuliaan. Apa maksudnya malam tersebut? Lailatul Qadar. Malam tersebut adalah malam yang diberkati oleh Allah. Tolong ulang sekali lagi firman Allah, Ad-Dukhan ayat 3. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami menurunkannya Al-Quran di malam yang penuh berkat. Ia digelar sebagai penghulu semua malam. Nah, sebelum Ustaz jelaskan Lailatul Qadar dengan makna malam kemuliaan, Ustaz nak sentuh sedikit. Tolong respon. Al-Barakah diambil dari perkataan Al-Birkah. Al-Birkah maknanya kolam. Kolam, baru dinama kolam, mesti ada 2 unsur yang mesti ada. Pertama, banyak airnya. Yang kedua, tetap. Itulah yang ada pada makna keberkatan. Keberkatan semuanya milik siapa?
Allah. Oleh sebab itu bila minta keberkatan mesti minta langsung pada Allah. Namun demikian, Allah boleh tak turunkan keberkatan di atas permukaan bumi? Boleh. Cuma karena penurunan keberkatan ke permukaan bumi di tempat mana, di malam mana, di hari mana, di bulan apa, adalah sesuatu yang gaib, kita mesti merujuk kepada Quran dan sunnah Nabi. Bila ditanya pula, mengapa pada Quran? Mengapa pada sunnah? Padahal itu perkara gaib. Sebab gaib ada dua macam. Masih ingat? Pertama, gaib hakiki. Gaib pertama namanya gaib. Yang kedua gaib idafi. Betul. Gaib hakiki maknanya gaib yang sebenar-benarnya tidak ada yang tahu kecuali Allah sahaja. Gaib idafi pula boleh diketahui oleh siapa? Oleh para rasul. Apa sebab rasul boleh mengetahui beberapa perkara gaib? Karena mereka terima wahyu. Itu sebabnya bila menyangkut perkara gaib, kita mesti rujuk kepada siapa? Sama ada Quran atau sunnah atau hadis. Mengapa Quran? Karena Quran kalamullah. Mengapa hadis yang sahih? Karena hadis kalamur Rasul. Betul tak? Okey. Tadi Ustaz tidak lebarkan ke mana berkat itu Allah telah turunkan. Kita baru tadi jelaskan satu. Confirm Lailatul Qadar malam yang diberkati. Betul tak? Allah yang sendiri yang explain. Dalam hadis sahih, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tempat yang paling banyak Allah turunkan keberkatan adalah di dalam masjid. Pernah dengar tak hadis Nabi? Bahagian bumi yang paling mulia adalah masjid, dan bahagian bumi yang paling buruk adalah pasar-pasar. Pasar apa Kak Rozani? Pasar malam ke? Semua pasar walaupun dipanggil supermarket, minimarket, plaza, Imperium, Giant, Tesco, semua tempat yang paling buruk kata Nabi. Pasar beza tak dengan masjid? Masjid orang tak cakap perkara yang tak elok. Betul tak di masjid orang berzikir banyak pada Allah, salat dan lain-lain, iktikaf termasuk tak? Sedangkan Ustaz tak kata semua. Terjadinya penipuan, riba itu banyak di pasar-pasar. Berbohong, curang dalam timbang menimbang. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam galakkan sangat bila masuk pasar jangan lupa baca La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mengapa Nabi suruh baca itu? Wallahu a'lam. Masuk masjid pula apa bacanya? Allahumma aftahli abwaab rahmatik. Ya Allah, bukakanlah untukku segala pintu rahmatmu. Ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, bila kita salat di masjid, betul tak ganjaran pahala jauh lebih banyak berbanding di rumah? Mengapa ada unsur lebih banyak? Karena tempat itu tempat yang diberkati oleh Allah. Bila sebut berkat kan banyak. Tahu tak ibu-ibu tempat yang juga sangat banyak diberkati Allah? Majlis ilmu masuk tak? Nanti kita hubung kaitkan mengapa tempat itu banyak diberkati. Jawabnya, karena tempat itu banyak malaikat. Allah Subhanahu wa taala memiliki
malaikat-malaikat khas yang berterbangan di permukaan bumi, yang khas kerjanya mencari di mana ada majlis ilmu di atas muka bumi. Selanjutnya kata Nabi, bila ada di kalangan malaikat mengetahui di ARC ada majlis ilmu, dia akan memanggil rakan-rakannya yang lain untuk sama-sama turun menghadiri majlis ilmu sambil mengembangkan sayap-sayapnya melindungi orang-orang dalam majlis ilmu. Kita yakin tak saat ini kita berada di bawah naungan sayap-sayap malaikat? Itu sebabnya siapa sungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah mudahkan baginya jalan ke syurga. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Ini namanya perkara gaib. Betul tak? Kita tak nampak sayap, tapi dia perkara gaib. Tapi karena Nabi sebut dalam hadis sahih, coba dengar hadis lain. Andai kata seseorang itu mencari ilmu lalu bepergian, sepanjang jalan dia pergi, mana-mana binatang yang dilalui, hatta ikan di lautan mendoakan untuknya. Anak kita umpamanya pergi ke Mesir, pergi ke Jordan, sepanjang jalan itu pesawatnya, ikan-ikan di lautan berdoa untuknya. Apalagi bila belajar untuk agama. Hebat tak? Ustaz tidak jelaskan di situ letaknya keberkatan. Keberkatan. Okey. Hari yang paling mulia dalam satu tahun, hari apa? Arafah. Arafah. Kalau malam paling mulia dalam setahun, malam. Hari yang paling mulia dalam satu tahun, hari. Hari yang paling mulia dalam seminggu, Jumaat. Bulan yang paling mulia dalam setahun, Ramadan. Ayat yang paling mulia dalam Al-Quran, Ayatul Kursi. Nabi yang paling mulia menjadi penghulu semua Nabi dan Rasul, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril penghulu semua malaikat. Bila disebut penghulu saja mesti membawa makna kemuliaan. Ustaz tambah sedikit. Kitab yang paling banyak Allah curahkan keberkatan padanya, yang jika kita ikut garanti tak akan sesat. Bila dibaca walau tak faham akan dapat pahala. Kitab apa itu? Al-Quran. Kak Rozani dah tahu awal. Sebab Quran menyebut dalam Al-Quran bahawa Al-Quran kitabun mubarak. Individu atau manusia yang paling banyak Allah curahkan keberkatan dalam dirinya, yang jika kita ikut individu itu, jadikan role model, contoh tauladan, garanti kita tidak akan sesat. Siapa insan itu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perlu tak kita memahami makna keberkatan ini? Oleh sebab itu kita tak ragu lagi ikut Muhammad. Sekali lagi, keberkatan semuanya milik Allah. Oleh sebab itu bila kita ingin meminta keberkatan mesti minta pada Allah. Tak perlu buat rombongan pergi ke Jawa untuk pergi ke kuburan Wali Songo. Tak perlu. Ibu-ibu, Ustaz ada sebut di suatu tempat semalam, ya, di kampung Malaysia. Pergi ke Singapura, tujuannya kubur Habib Noh. Pergi ke Jawa, tujuannya ke Wali Sembilan atau Wali Songo. Salah dalam agama. Bila ditanya mengapa salah, Ustaz? Ibu-ibu, tolong jawab. Bapa-bapa, kita pergi ke Madinah, matlamat kita kuburan Nabi ke Masjid Nabi. Bila kuburan Nabi tujuan utamanya salah. Ustaz tidak kata tak boleh, tapi tujuan utama. Sebab itu bercanggah dengan hadis Nabi. Tolong ikuti. La tushaddur rihal illa ila salasati
masajid, Masjidil Haram, wa masjidi haza, wa Masjidil Aqsa. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Jangan kamu gagah-gagahkan pemergianmu, travelling, untuk tujuan ibadat kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram di Mekah, Masjid Nabawi di Madinah, Masjidil Aqsa di Palestin. Betul tak? Masing-masing masjid ini ada kelebihan melebihi semua masjid di dunia. Sekali salat dalam Masjidil Haram Mekah sama dengan 100,000 kali salat di tempat yang lain. Sekali dalam Masjid Nabawi 1,000, sekali dalam Masjidil Aqsa 500. Oleh sebab itu, pemergian kita sempena haji atau umrah ke Madinah, target utama apa dia? Cuma sempena berada di sana, lalu ada kuburan orang yang sangat berjasa dalam hidup kita, iaitu baginda, ziarahlah. Tapi jangan dikatakan sebagai tujuan utama. Nah, kalaulah dijadikan tujuan ke Madinah kuburan Nabi saja tak boleh, apalagi terhadap kubur-kubur yang di bawah derajat Nabi. Dia logiknya macam itu. Betul tak? Ustaz tidak kata tak boleh ziarah kubur-kubur tertentu. Wali-wali tak, Ustaz tak kata tak boleh. Kita disuruh tak ziarah kubur. Cuma menjadi matlamat pemergian itu kubur, itu yang tak boleh di satu-satu negara. Umpamanya kita pergi ke Singapura untuk shopping, untuk jumpa silaturahim, saudara mara, lalu berdekatan dengan itu kubur Habib Noh, lalu pun kita ziarah, tak salah. Yang menjadikan itu tujuan utama, itu yang tak boleh. Ada orang yang berpergian daripada Malaysia pergi ke Baghdad semata-mata untuk ziarah kubur Abdul Qadir Jailani. Kubur Qadir Jailani itu di Iraq. Boleh tak? Tak boleh. Jangan lupa, bukan itu matlamat kita. Tapi bila kita ada family di sana, seperti Ustaz dapat menantu orang Iraq, ditambah pula di belakang namanya itu Asy-Syaikh, nama menantu Umar bin Haythami Asy-Syaikh. Rupanya sejarah Asy-Syaikh ini keturunan Syekh Abdul Qadir Jailani. Zuriat itu disebut Syaikh, dibangsakan pada Syekh Abdul Qadir Jailani. Bila Ustaz ziarah ke sana, ada kuburan itu, Ustaz ziarah boleh tak? Tapi bukan itu matlamat pemergian Ustaz dari Malaysia ke sana. Dia dua yang berbeza, tahu? Bisa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi apa sebab Lailatul Qadar dipanggil malam kemuliaan? Ia digelar sebagai penghulu semua malam. Segala yang bergelar penghulu pasti membawa makna istimewa dan hebat. Sebagaimana istilah penghulu ayat Al-Quran untuk ayatul kursi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam penghulu semua nabi dan rasul, Ramadan penghulu semua bulan, Jumat penghulu semua hari dalam seminggu, Arafah semua penghulu semua hari dalam setahun, Jibril penghulu semua malaikat dan lain-lain. Oleh sebab itu, siapa yang menginginkan kemuliaan hendaklah bersungguh-sungguh mendapatkan Lailatul Qadar pada 10 akhir Ramadan. Itu sebabnya nasihat Ustaz, bila pergi umrah, di sana ibu-ibu dia punya shopping center lagi hebat. Betul tak? Dia punya tapi jangan kita sampai dilekakan oleh itu sehingga kita abaikan menekuni Masjidil Haram Mekah atau Masjid Nabawi. Okey, itu satu, Lailatul Qadar dengan makna malam kemuliaan. Nah, yang kedua pula Al-Qadar dengan makna sempit. Apa makna Lailatul Qadar dengan makna malam yang sempit? Bukan maknanya malam itu pendek. Bukan. Menurut bahasa Arab, di antara makna perkataan Al-Qadru adalah sempit. Ini sebagaimana firman Allah, tolong ikuti. Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa
takdir. Allah meluaskan rezeki bagi siapa yang Dia kehendaki, dan Dia pula lah yang menyempitkannya. Jadi waya kedir itu menyempitkan. Di Al-Qadar maknanya sempit. Mengapa malam Lailatul Qadar dikatakan malam yang sempit? Sebabnya ialah karena pada malam itu sungguh banyak malaikat turun dari langit, sehingga tidak ada ruang di permukaan bumi yang kosong, melainkan diisi sepenuhnya oleh para malaikat. Hakikat ini dinyatakan sendiri oleh Allah dalam firman-Nya, tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha biizni rabbihim. Pada malam itu turunlah malaikat-malaikat dan malaikat Jibril dengan izin Tuhannya. Setiap tempat yang dipenuhi Setiap tempat yang dipenuhi atau dihadiri oleh para malaikat pasti diberkati oleh Allah dan dijanjikan ganjaran yang pahala yang berlipat ganda. Termasuk tak tadi ganjaran bagi orang yang hadir dalam majlis ilmu? Apa sebab? Karena selain mereka juga dihadiri, selain kita yang hadir juga hadir bersama malaikat. Itu sebab membuat dia ganjarannya jadi banyak. Kita berdoa mudah-mudahan Allah terus beri dorongan kita untuk mendalami selok-belok agama kita. Amin ya rabbal alamin. Setiap tempat yang dipenuhi atau dihadiri oleh para malaikat pasti diberkati Allah dan dijanjikan ganjaran pahala yang berlipat ganda. Bandingkanlah antara fadilat amalan yang dilakukan di rumah dengan di masjid. Mengapa majlis ilmu dikatakan taman syurga? Kelebihan tersebut ada kaitannya dengan kehadiran malaikat yang sangat ramai di tempat-tempat tersebut. Jadi disebabkan oleh bilangan malaikat yang turun dari langit sangat ramai sehingga memenuhi permukaan bumi, maka setiap amal saleh yang dilakukan pada malam itu akan dilipat gandakan oleh Allah melebihi ibadat yang dilakukan 1000 bulan atau 83 tahun 4 bulan. Hadirin dan hadirat, andai kata kita dianugerahkan oleh Allah memiliki umur 84 tahun lalu mati, apakah itu bermakna kita telah beribadat 84 tahun, Kak Rozena? Kalau Ustaz punya pemikiran tidak 84 tahun, paling kurang umur balik 14 kena tolak. Betul tak? Kalau 84 ditolak 14 baru 70 tahun. Itu kalau balik umur 14. Ada tak orang balik umur 40? Ada. Lewat ada juga. Baru kenal telekung, baru kenal tutup aurat. Betul tak? Ada orang yang baru dekat agama setelah pencen 58 tahun. Lalu 5 tahun kemudian meninggal dunia. Baru 5 tahun. Maknanya Lailatul Qadar, Ustaz tak beritahu, Lailatul Qadar ini besar tak fadilah? Luar biasa. Tahu ibu-ibu sebab mengapa ayat ini turun? Setengah riwayat dalam tafsir disebut Rasul pernah diperlihatkan oleh Allah satu kejadian zaman dahulu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah boleh tak nampakkan pada baginda apa yang berlaku pada zaman silam? Boleh tak Allah perlihatkan pada baginda apa yang akan berlaku pada hari kiamat? Boleh. Itu namanya mukjizat. Pada suatu hari Nabi digambarkan atau dibayangkan, dinampakkan oleh Allah satu Bani Israel yang berjihad fisabilillah 1000 bulan. Jihadnya saja 1000 bulan. Zaman Nabi Musa 84 tahun lebih kurang.
Melihat gambaran itu, Nabi mengadu, "Ya Rab, ummati, ummati." Ya Allah, umatku, umatku. Nabi tak sebut, tapi Allah faham. Nabi menginginkan kelebihan macam itu juga diberi oleh Allah pada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seolah-olah Nabi Muhammad ingin mengatakan, "Ya Rab, engkau dah katakan padaku bahawa umatku umurnya in between 60 to 70. Macam mana hendak sampai umur 84 tahun? Biasanya umur Nabi kan 63, in between. Macam mana hendak dapat fadilat itu?" Allah jawab, "Jangan bimbang hai Muhammad. Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin." Aku akan bagi untuk umatmu Lailatul Qadar yang ganjarannya better dari 1000 bulan yang Yahudi buat itu. Boleh faham tak? Itu namanya asbabun nuzul, sebab-sebab turun ayat, iaitu permintaan Nabi sallallahu alaihi wasallam agar umatnya diberi kelebihan yang tak diberi pada umat sebelumnya. Wallahu a'lam. Begitu kata setengah ulama tafsir. Oleh sebab itu, ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, rugi tak bila kita tidak ambil peluang untuk mencari Lailatul Qadar? Yes. Nah, yang ketiga pula, yang keempat, tadi kita ada sebut Lailatul Qadar ada 3 makna. Pertama, malam kemuliaan. Yang kedua, malam yang sempit. Yang ketiga, malam penentuan takdir. Perkataan Al-Qadar mempunyai kaitan yang sangat rapat dengan takdir. Menurut keyakinan kita bahawa setiap manusia sudah ditulis takdirnya sejak azali. Apakah yang baiknya atau yang buruknya? Menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahawa takdir setiap manusia telah ditulis oleh kalam atau pen atas perintah Allah sejak 50,000 tahun sebelum Allah mencipta langit dan bumi. Kita dah belajar dalam ilmu akidah tentang iman pada takdir. Sayogia dimaklumi bahawa takdir manusia terbagi 2. Tolong ikuti, takdir mubram, takdir muallaq. Takdir mubram maknanya takdir yang pasti, dan takdir ini dan tidak akan berubah, seperti setiap yang bernyawa pasti merasakan kematian. Tolong teruskan ayat yang cukup popular, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa mesti mati. Dia insan ke, dia binatang ke, apa saja yang bernyawa mesti mati. Setuju tak kalau Ustaz katakan hatta malakal maut? Masuk tak? Dia yang cabut nyawa, dia pun akan mati. Yang tak mati siapa? Allah sahaja. Itu namanya takdir apa? Takdir mubram. Boleh tak kita minta dirubah? Ya Allah, tolong jangan matikan aku selama-lamanya. Memang tak laku Kak Rozani, tak laku. Takdir muallaq maknanya takdir yang tergantung. Takdir yang akan turun sesuai dengan timingnya. Bila orang itu akan accident, bila orang itu bagnya akan diragut, bila orang itu rumahnya akan terbakar, bila orang itu akan sakit, bila orang itu akan accident, semuanya itu tergantung. Dia akan turun sesuai dengan timingnya. Nah, yang kedua ni, muallaq ni, kita boleh minta. Boleh minta supaya jangan diturunkan. Takdir apa namanya? Muallaq. Takdir muallaq boleh diminta. Tolong ikuti doa dari Abdullah bin Umar ibn al-Khattab. Allahumma in kunta kata betani syaqiyya famhuni waktubni sa'ida. Ya Allah,
Sekiranya engkau telah tetapkan dalam Lauh Mahfuz, aku akan jadi orang yang menderita. Tolong engkau hapus ya Allah ketetapan itu dan gantilah untukku agar aku jadi orang yang bahagia. Itu termasuk takdir mu'allaq. Orang itu akan ditimpa musibah ke, akan susah ke, akan senang ke, itu namanya mu'allaq. Terhadap mu'allaq boleh tak kita memohon? Oleh sebab itu, kalau minta jangan matikan aku, tak boleh, itu mubram. Boleh tak kita minta agar Allah panjangkan usia kita? Boleh. Sebab bila mati kita tak tahu. Betul tak? Mungkin setahun lagi, 2 tahun lagi, 10 tahun lagi. Lalu kita minta pada Allah agar panjangkan umurku ya Allah, agar aku boleh menambah lagi ilmu dan amal saleh sebagai bekal akhirat. Boleh tak? Boleh. Jadi sekali lagi, takdir ada berapa jenis? 2. Pertama takdir mubram, yang kedua. Nah, untuk membuktikan bahawa takdir mu'allaq ini wujud dan boleh diminta, apa kata Nabi? Dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, antara takdir mu'allaq yang akan turun sesuai dengan timingnya, dengan doa dari manusia agar Allah jangan turunkan bala atau bencana berkecamuk di antara langit dan bumi. Takdir mu'allaq akan turun sesuai dengan timingnya, doa dari manusia menolak supaya jangan turun. Oleh sebab itu istilah orang tua-tua, doa tolak bala, cukup Islamik. Doa tolak bala. Betul tak? Doa boleh menolak. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Lebih-lebih lagi bila sebelum kita berdoa itu kita bersedekah dulu. Itu juga di antara. Bila kita sakit, kita bersedekah dulu lalu mohon agar disembuhkan. Dia lebih mujarab, kata Nabi. Sedekah. Tak kiralah anak yatim ke miskin ke, sedekah. Okey. Takdir mu'allaq, takdir yang tergantung. Takdir jenis ini akan menimpa makhluk sesuai dengan masa atau ketika yang telah ditetapkan oleh Allah. Takdir jenis ini boleh dirubah oleh Allah atas permintaan manusia, seperti memohon panjang umur, mohon hidup bahagia, mohon rumah tangga aman dan harmoni, mohon agar anak lulus peperiksaan dengan cemerlang dan lain-lain. Hakikat ini tergambar dalam firman Allah. Tolong ikuti. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Turunlah para malaikat dan roh, yakni Jibril, pada malam itu dengan izin Tuhan mereka untuk mengatur urusan manusia. Nah, bahagian yang Ustaz garis bawahnya itu untuk mengatur urusan manusia, itu maksudnya untuk mengatur takdir. Jadi maksudnya pada malam Lailatul Qadar para malaikat akan menulis takdir manusia dari jenis takdir mu'allaq untuk setahun akan datang. Oleh sebab itu mohonlah pada malam-malam 10 malam terakhir, lihat rumah tangga anak dah mula agak retak, kita mohon tolong harmonikan rumah tangga mereka ya Rabb. Anak akan ujian UPSR atau SPM, tolong luluskan mereka dengan kelulusan yang cemerlang ya Rabb. Suami kita bisnes dah mula merudum, minta supaya dimajukan bisnesnya, boleh tak? Semuanya boleh. Bila bertepatan permohonan kita malam itu adalah malam Lailatul Qadar, malaikat akan tulis, itulah gambaran nasib kita setahun akan datang. Minta kesehatan, minta murah rezeki dan lain-lain. Boleh. Asal jangan minta, jangan matikan aku. Itu tak boleh. Okey. Atas sebab itulah sudah menjadi amalan tetap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersungguh-sungguh menekuni masjid atau i'tikaf
selama 10 Ramadan, 10 akhir Ramadan. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Ya Rasulullah, bila Lailatul Qadar akan turun?" Nabi jawab, "Di bulan Ramadan." Tapi bulan Ramadan itu panjang, wahai Rasul, 30 hari atau 29. Puasa kan antara 29 30. Tolong ikuti ayatnya. Ya ayyuhallazina amanu, kutiba alaikumusiyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Hei orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atasmu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan umat-umat sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu menjadi manusia yang bertakwa. Puasa yang diwajibkan hanya beberapa hari. Tak disebut berapa hari. Lalu sahabat bertanya, apa maksud beberapa hari ya Rasulullah? Nabi hanya dengan isyarat goyangkan dua tangannya sambil direnggangkan jari jemari, sekali, dua kali, tiga kali. Maknanya berapa? Kemudian kata Nabi, wa ahyanan, sometimes. Nabi gerakkan pertama, kedua dan kali ketiga Nabi lipat ibu jari. 29. Betul dah? Ini penjelasan dari Nabi tentang puasa. Bilangan hari maksudnya itu. Oleh sebab itu bila kita dapat puasa di Mekah umpamanya, ternyata sudah genap 30 hari, orang di Malaysia masih puasa, tak payah puasa. Betul tak? Maksimum 30. Begitu juga sebaliknya, andai kata kita puasa di Malaysia agak terlambat, sampai di Arab Saudi hari raya lebih awal, baru 28 hari. Apa yang kita patut buat? Hari raya hari itu jangan puasa. 1 Syawal haram puasa. Kita kena qada 1 hari. Sebab minima 29. Jangan kata untung aku. Jangan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Baginda sallallahu alaihi wasallam akan bangunkan ahli keluarganya untuk sama-sama beribadat pada Allah Subhanahu wa taala. Masa inilah yang paling tepat jika kita ingin memohon kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Itu sebabnya kata Nabi, tolong ikuti dari Aisyah, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza dakhalal ushral awakhir ahyal layali wa ayqaza ahlahu wa shadda mi'zara. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila memasuki 10 akhir Ramadan, baginda akan hidupkan malam-malamnya. Bila 10 akhir Ramadan, beliau akan hidupkan. Wa ayqaza ahlahu, baginda akan bangkitkan ahli keluarganya, bukan seorang-seorang diri, suami, isteri, anak-anak bangkitkan. Wa shadda mi'zara, dan baginda akan cerutkan ikatan kainnya, yaitu kiasan. Baginda sudah tidak lagi bergaul suami isteri karena fokus ibadah, konsentrik pada doa. Boleh faham ya? Itu sebabnya begitu Nabi kata, bila Lailatul Qadar akan turun ya Rasulullah, Nabi jawab bulan Ramadan. Tapi Ramadan itu panjang ya Rasul, bagian mananya? Nabi kata 10 Ramadan terakhir. Sahabat tanya lagi, ya Rasulullah, 10 itu yang mana satu?
Nabi sempat jawab juga, utamakan malam-malam ganjilnya. Sahabat tanya lagi, malam ganjil yang mana? Nabi tak jawab. Sebab terbayang oleh Nabi, bila jawab nanti tak habis di situ, jam berapa ya Nabi? Supaya dia boleh pasang alam. Exactly jam itu saja diketuk. Pemalasnya manusia dari dulu lagi, apalagi manusia akhir zaman. Itu sebabnya kalau Ustaz boleh sebut di sini, tahun ini Ustaz tidak umrah macam biasa. Sejak 5 tahun 6 tahun yang lalu Ustaz buat iktikaf 10 Ramadan terakhir, malamnya saja. Sila nanti join di kampung Malaysia Tambahan. Sesekali ibu-ibu orang-orang kota masuk kampung. Tapi kampung Malaysia pun sekarang dah okey. Dekat TBS, tahu TBS? Nanti Ustaz akan, sebab tadi pagi Ustaz dapat telefon dari Pakistan. Orang yang saban tahun Ustaz gunakan dia sebagai imam dan bagus bacaannya untuk qiyam Ramadan. Cara kami buat qiyam Ramadan, bangun jam 2.30, buat sampai subuh, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, break, tazkirah 20 menit, ayat yang dibaca oleh imam, tambah lagi 2 salam, break lagi, tazkirah setengah jam, sampai biasanya 4 kali break, 4 kali tazkirah. Dan Ustaz dapat feedback yang sangat bagus, cukup berkesan. Sebab ketika itu kita konsentrate, sebab kita disuruh tidur, masuk maghrib, buka salat maghrib, makan, salat isya, tarawih, tazkirah, jam 11 mesti tidur, digelapkan untuk bangun jam 2.30, untuk biar ada kekuatan. Yes, itu nanti kita akan jelaskan insya-Allah. Cuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah menjadi amalan beliau. Rasulullah sallallahu banyak beribadat pada Allah sepanjang tahun. Namun pada 10 akhir Ramadan baginda akan lebih bersungguh-sungguh lagi mendekatkan dirinya kepada Allah Azza wa Jalla. Baginda sallallahu alaihi wasallam berbuat demikian padahal baginda telah dijamin masuk syurga. Bagaimana dengan kita? Kita semua sebagai umatnya akhir zaman belum ada jaminan masuk syurga. Seharusnya kesungguhan kita beribadat pada Allah, khasnya memohon kebaikan pada 10 akhir Ramadan, melebihi kesungguhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Siti Aisyah pernah tanya, jika saya kira malam itu Lailatul Qadar, apa doa yang bagus saya baca ya Rasulullah? Nabi ajar ini doanya, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha Pengampun, oleh sebab itu ampunkanlah dosa-dosaku. Sesetengah ulama menyarankan agar kita selalu membaca doa. Tolong ikuti, Allahumma ja'alna minal muwaffaqina bilailatil qadr. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat, kalau tak salah kita akan berpuasa 10 Julai. Maknanya hari Rabu. Maknanya Selasa lagi ada satu. Boleh tak Ustaz bawa atau buat nota amal-amal utama yang kita patut lakukan dalam Ramadan, untuk remind. Kita semua tahu, cuma kita perlu remind balik. Boleh tak? InsyaAllah minggu hadapan tolong jangan absent. Ramadan hanya ada Rabu pagi. Sebelah petang Ustaz tahu ibu-ibu nak masak. Ya ke? Cuma cadangan Ustaz supaya jangan letih sangat, boleh tak kita awalkan? Kalau tidak buat awal,
Umpamanya jam 2 setelah zuhur, 2 kita mula. Biasanya 3, 2 sampai 3 suku cukuplah. Boleh? Itu nanti Ustaz bincang pada ARC. Oh ya, segala amalan kita dalam bulan Ramadan melebihi. Ibu-ibu setuju tak kalau Ustaz katakan karena Ramadan bulan berkat, majlis ilmu dalam bulan Ramadan lebih afdal dari hari ini? Yes, itu kelebihannya. Okey, kita sampai di sini dulu. Jumpa esok insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.